Je m'appelle Luciole, je suis auteur, compositeur, interprète. Ça fait une petite dizaine d'années maintenant que j'ai choisi de faire ce métier. J'ai sorti 2 albums. Le dernier en date, il est sorti en mars 2015 et en mai 2016 au Québec. Actuellement, je suis en tournée, faire voyager les chansons sur scène, dépasser les frontières, les faire vivre encore. J'ai eu la chance notamment d'aller chanter au Québec plusieurs fois ces derniers mois, notamment au Franco de Montréal et puis plus récemment grâce au soutien de l'OFQJ au Festival Coup de cœur francophone à Montréal. Ça a été une super belle aventure, un super beau voyage parce que j'ai pu y passer quelques jours dans cette ville de Montréal, dans ce mois de novembre en plein été indien. Ça a été une très belle expérience, un très beau concert. C'est un festival qui dure une dizaine de jours avec que des artistes francophones, principalement québécois, puis quelques français, belges, suisses, et puis élargi à la francophonie canadienne. Et du coup, j'ai pu découvrir plein de nouveaux artistes que je ne connaissais pas, et puis faire découvrir aussi ma musique au public québécois. Et ça, c'était une très, très belle opportunité. Je me languis déjà de pouvoir retourner visiter nos voisins de l'autre côté de l'océan. Et puis je me réjouis aussi de continuer à tisser des liens avec le Québec via le concert qui s'annonce et qui aura lieu le 10 décembre prochain au Pan Piper à Paris dans le cadre du festival Aurore Montréal, où j'ouvrirai la soirée pour une chanteuse québécoise que j'aime beaucoup qui s'appelle Clo Pelgag et qui s'apprête à sortir son deuxième album ici en France. Malheureusement, il faut qu'on attende un peu plus. Les Québécois l'ont déjà eu, mais nous, on doit attendre encore un peu. Mais ça va être l'occasion de découvrir ces nouvelles chansons sur scène. Et même moi, je me réjouis de pouvoir y assister et puis d'ouvrir avec quelques-unes de mes histoires cette soirée-là. C'est une soirée partenariat OFQJ, Festival Aurore Montréal, et ça s'annonce très, très cool, très chouette.